Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Rika Fitri Adelina. Di video kali ini saya akan membahas tentang bilangan bulat, di mana nanti akan terdapat pengertian definisi bilangan bulat, sifat-sifat bilangan bulat, dan operasi bilangan bulat. Yang pertama, membahas definisi bilangan bulat, yaitu bilangan bulat adalah bilangan yang terdiri dari angka yang utuh, bukan berbentuk desimal dan pecahan. Contoh, pecahan 1/2 dan desimal 0,2. Nah, dalam pecahan dan desimal ini bukan termasuk angka yang utuh, maka pecahan dan desimal bukan bilangan bulat. Sedangkan yang dimaksud dengan bilangan bulat adalah angka yang utuh, yaitu bilangan bulat positif dan bilangan bulat negatif serta 0. Bilangan bulat positif mulai dari angka 1, 2, 3, 4, 5, dan seterusnya hingga angka yang tidak terhingga. Bilangan 0 ya angka 0. Bilangan negatif mulai dari angka negatif 1, negatif 2, negatif 3, negatif 4, negatif 5, dan seterusnya hingga angka yang tidak terhingga. Selain itu, mencakup juga bilangan asli, yang mana terdapat bilangan genap, yaitu bilangan yang habis dibagi 2, mulai dari angka 2, 4, dan seterusnya hingga angka yang tidak terhingga. Bilangan ganjil sebaliknya, bilangan yang tidak habis dibagi 2, mulai dari angka 1, 3, 5, dan seterusnya. Dan bilangan prima yang hanya mempunyai 2 faktor, 1 dan bilangan itu sendiri, mulai dari angka 2, 3, 5, dan seterusnya hingga angka yang tidak terhingga. Serta ada bilangan cah-cah, yaitu bilangan bulat positif yang dimulai dari angka 0 sampai tidak terhingga. Maksud dari bilangan cah-cah itu adalah dimulai dari angka 0, 1, 2, 3, 4, 5, dan seterusnya. Nah, definisi bilangan bulat tadi dapat dilihat dari garis bilangan ini, di mana bilangan 0 yang tadi bilangan cah-cah terdapat di pertengahan garis bilangan. Bilangan bulat positif berada di sebelah kanan, sedangkan bilangan bulat negatif berada di garis sebelah kiri. Dan ada pun cara membandingkan bilangan bulat dari nilainya dengan melambangkan seperti ini, yang artinya lebih kecil, dan seperti ini yang artinya lebih besar. Contohnya, apabila ada bilangan bulat negatif 1 lebih kecil daripada bilangan bulat positif 2. Kenapa? Karena bilangan positif itu lebih besar daripada bilangan negatif. Berbeda apabila ia sama-sama negatif. Contohnya, negatif 1 lebih besar daripada negatif 4. Nah, di sini negatif 1 itu lebih besar. Kenapa bukan negatif 4? Karena semakin besar angka negatif, maka akan semakin kecil nilainya. Maka di sini yang lebih besar itu negatif 1. Berbeda dengan bilangan bulat positif. Contohnya, bilangan positif 2 lebih kecil daripada bilangan bulat positif 5. Karena apabila angka positif semakin besar, maka akan semakin besar nilainya. Jadi di contoh ini bilangan positif 2 itu lebih kecil daripada bilangan positif 5. Dan ada pun membandingkan bilangan positif 0 dengan bilangan positif dengan negatif, ialah contohnya yang pertama, apabila ada bilangan positif 5 itu
dari contoh lebih besar daripada angka 0. Berbeda daripada bilangan bulat negatif. Kalau negatif itu lebih kecil, misalnya negatif 5 lebih kecil daripada 0. 0 itu lebih besar daripada negatif 5. Nah, begitulah cara membandingkan bilangan bulat dengan lambang nilai besar kecilnya. Kemudian sifat-sifat bilangan bulat. Sifat yang berlaku dalam himpunan bilangan bulat sebelum masuk ke operasi bilangan bulat. Yang pertama, sifat tertutup. 2. Sifat komutatif. Yang ketiga, sifat asosiatif. Yang terakhir, 4. Sifat distributif. Nah, bentuk pada umumnya akan kita lihat dari operasi bilangan bulat. Yang pertama, penjumlahan bilangan bulat. Sifat-sifat penjumlahan bilangan bulat. A. Sifat asosiatif. Bentuk pada umumnya buka kurung A ditambah B tutup kurung ditambah C sama dengan A ditambah buka kurung B ditambah C tutup kurung. Contoh, buka kurung 5 ditambah 3 tutup kurung ditambah 4 sama dengan 5 ditambah buka kurung 3 ditambah 4 tutup kurung sama dengan hasilnya 12, sama-sama 12. Contoh yang kedua, buka kurung 4 ditambah 1 tutup kurung ditambah 2 sama dengan 4 ditambah buka kurung 1 ditambah 2 tutup kurung sama dengan 7. Hasilnya sama-sama 7. Apabila dibuat contohnya, buka kurung 4 ditambah 1 tutup kurung ditambah 2 sama dengan 7. Dan apabila dibuat 4 ditambah buka kurung 1 ditambah 2 tutup kurung sama dengan 7. Maksudnya di sini sama-sama hasilnya 7. B. Sifat komutatif. A ditambah B sama dengan B ditambah A. Contoh, 7 ditambah 2 sama dengan 2 ditambah 7 sama dengan 9. Contoh yang kedua, 5 ditambah 7 sama dengan 12. 7 ditambah 5 sama dengan 12. Jadi maksud dari contoh dari sifat komutatif ialah apabila angkanya dibalikkan hasilnya tetap sama. Kalau sifat asosiatif tadi menggunakan ada tanda kurung, kalau sifat komutatif tidak ada. C. Unsur identitas. Bilangan 0 disebut unsur identitas atau netral terhadap penjumlahan. Bentuk pada umumnya A ditambah 0 sama dengan 0 ditambah A. Contohnya, 6 ditambah 0 sama dengan 0 ditambah 6 yang hasilnya adalah 6. Apabila 6 duluan, yaitu 6 ditambah 0 tetap hasilnya 6. Apabila 0-nya duluan, 0 ditambah 6 hasilnya tetap sama dengan 6. Contoh yang kedua, 7 ditambah 0 sama dengan 0 ditambah 7. Hasilnya tetap sama, yaitu 7. D. Unsur invers terhadap penjumlahan atau lawan. Unsur invers pada bentuk umumnya A ditambah buka kurung negatif A sama dengan buka kurung negatif A tutup kurung ditambah A. Contoh, 5 ditambah buka kurung negatif 5 tutup kurung sama dengan buka kurung negatif 5 tutup kurung ditambah 5 sama dengan 0. Maksud dari sini adalah penggunaan negatif di dalam kurung. Tetap sama nilainya. Apabila sama nilainya akan 0. Contoh yang kedua, 2 ditambah B
buka kurung negatif 2 tutup kurung sama dengan buka kurung negatif 2 tutup kurung ditambah 2 sama dengan 0. Yang terakhir, sifat dari penjumlahan E bersifat tertutup. Apabila dua buah bilangan bulat ditambahkan, maka hasilnya adalah bilangan bulat juga. Bentuk pada umumnya A ditambah B sama dengan C. Contohnya 4 ditambah 5 sama dengan 9. Maksudnya dua buah bilangan bulat itu apabila ditambahkan yaitu bilangan bulat angka 4 ditambah bilangan bulat angka 5, hasilnya tetap bilangan bulat yaitu 9. Contoh yang kedua, negatif 12 ditambah 25 sama dengan 13, hasilnya tetap bilangan bulat. Selanjutnya, operasi bilangan bulat yang kedua, pengurangan bilangan bulat. Pada sembarangan bilangan bulat, bentuk pada umumnya A dikurang B sama dengan A ditambah buka kurung negatif B tutup kurung. Contoh, 8 dikurang 5 sama dengan 8 ditambah buka kurung negatif 5 tutup kurung sama dengan 3. Bentuk umum yang kedua, A dikurang buka kurung negatif B tutup kurung sama dengan A ditambah B. Contoh, 7 dikurang buka kurung negatif 4 tutup kurung sama dengan 7 ditambah 4 sama dengan 11. Jawabannya sama-sama 11. Contoh yang kedua, 4 dikurang buka kurung negatif 2 tutup kurung sama dengan 4 ditambah 2 sama dengan 6. Hasilnya tetap apabila 4 dikurang buka kurung negatif 2 tutup kurung sama dengan hasilnya 6. Apabila 4 ditambah 2 hasilnya juga 6. Secara lengkap sifat-sifat pengurangan bilangan bulat yang A untuk sifat komutatif dan asosiatif tidak berlaku. Langsung saja kita ke bagian B, pengurangan bilangan dengan 0 mempunyai sifat. Bentuk umum yang pertama, A dikurang 0 sama dengan A. Contoh, 3 dikurang 0 sama dengan 3. 3 di sini adalah A, 0 di sini adalah 0 yang di atas. Contoh yang kedua, 25 dikurang 0 sama dengan 25. Bentuk umum sifat 0 yang kedua adalah 0 dikurang A sama dengan negatif A. Contoh, 0 dikurang 2 sama dengan negatif 2. Yang kedua, 0 dikurang 25 sama dengan 25. Dan yang terakhir, C, sifat bersifat tertutup. Contoh, 7 dikurang 8 sama dengan negatif 1. 9 dikurang 10 sama dengan negatif 1. Operasi bilangan bulat yang ketiga, perkalian bilangan bulat. Sifat-sifat perkalian bilangan bulat. Bagian A, untuk sembarangan bilangan bulat berlaku A dikali B sama dengan B dikali A. Contohnya 7 dikali 6 sama dengan 6 dikali 7 sama dengan hasilnya 42. Sama-sama apabila 7 dikali 6 sama dengan 42 dan apabila 6 dikali 7 hasilnya tetap sama 42. Dan contoh yang kedua, 3 dikali 3 sama dengan 9. Dan 3 dikali 3 sama dengan 9 juga. Bagian B, sifat asosiatif. Bentuk pada umumnya buka kurung A dikali B tutup kurung dikali C sama dengan A dikali buka kurung B dikali C tutup kurung. Contohnya, buka kurung 2 dikali 3 tutup kurung dikali 4 sama dengan 2 dikali buka kurung 3 dikali 4 tutup kurung sama dengan 24. Maksudnya dari asosiatif ini apabila buka kurung 2 dikali 3 tutup kurung dikali 4 sama dengan hasilnya 24. Dan apabila 2 dikeluarkan dari kurungan
Contohnya 2 dikali buka kurung 3 dikali 4 tutup kurung, hasilnya tetap sama 24. Contoh yang kedua, 6 dikali buka kurung negatif 5 tutup kurung dikali buka kurung negatif 2 tutup kurung sama dengan negatif 30 dikali buka kurung negatif 2 tutup kurung sama dengan 60. C. Sifat komutatif. Bentuk pada umumnya A dikali B sama dengan B dikali A. Contohnya 5 dikali 4 sama dengan 4 dikali 5 sama dengan 20. Contoh yang kedua, 3 dikali buka kurung negatif 7 sama dengan negatif 7 dikali 3 sama dengan negatif 21. Bagian D. Sifat distributif. A dikali buka kurung B ditambah C tutup kurung sama dengan buka kurung A dikali B tutup kurung ditambah buka kurung A dikali C tutup kurung. Contohnya 3 dikali buka kurung 2 ditambah 6 tutup kurung sama dengan buka kurung 3 dikali 2 tutup kurung ditambah buka kurung 3 dikali 6 tutup kurung sama dengan 24. Contoh yang kedua, 32 dikali 6 ditambah 32 dikali 14 sama dengan 32 dikali buka kurung 6 ditambah 14 tutup kurung sama dengan 32 dikali 20. Hasilnya sama dengan 640. Dan yang terakhir, perkalian 0. 0 hasil perkalian bilangan bulat dengan 1. Hasilnya adalah bilangan bulat itu juga. Bentuk pada umumnya A dikali 1 sama dengan 1 dikali A sama dengan A. Contoh 5 dikali 0 sama dengan 0. Contoh yang kedua, negatif 3 dikali 0 sama dengan 0. Yang terakhir F bersifat tertutup. Contohnya pada umumnya A dikali B sama dengan C. Contohnya 2 dikali 5 sama dengan 10. Contoh yang kedua, negatif 5 dikali 7 sama dengan negatif 35. Begitulah perkalian pada bilangan bulat. Operasi bilangan bulat yang terakhir yaitu pembagian bilangan bulat. Sifat-sifat pembagian bilangan bulat. A. Apabila bilangan bulat positif dibagi bilangan bulat positif, hasilnya bilangan bulat positif juga. Contohnya, bilangan bulat positif 8 dibagi bilangan bulat positif 2 sama dengan bilangan bulat positif 4. Contoh yang kedua, bilangan bulat positif 10 dibagi bilangan bulat positif 2 sama dengan bilangan bulat positif 5. Dan adapun bagian yang B, apabila negatif dibagi negatif, maka hasilnya juga sama yang seperti di atas, positif. Contohnya, bilangan bulat negatif 10 dibagi bilangan bulat negatif 5 sama dengan positif 2. Contoh yang kedua, bilangan bulat negatif 20 dibagi bilangan bulat negatif 10 sama dengan bilangan bulat positif 2. Bagian C, apabila bilangan bulat positif dibagi bilangan bulat negatif, hasilnya bilangan bulat negatif. Contohnya, bilangan bulat positif 6 dibagi bilangan bulat negatif 2 sama dengan bilangan bulat negatif 3. Dan apabila bilangan bulat negatif dibagi dengan bilangan bulat positif sama dengan bilangan bulat negatif juga. Contohnya, bilangan bulat negatif 12 dibagi bilangan bulat positif sama dengan bilangan bulat negatif 4. Bagian D, hasil bagi bilangan bulat 0 adalah tidak terdefinisi.
Bentuk pada umumnya A dibagi 0 sama dengan tidak terdefinisi. Contohnya 52 dibagi 0 sama dengan tidak terdefinisi nilainya. Bentuk umum yang kedua, 0 dibagi A sama dengan 0. Contohnya 0 dibagi buka kurung negatif 49 tutup kurung sama dengan 0. Yang terakhir tidak berlaku sifat komutatif dan asosiatif. Bentuk pada umumnya A dibagi B tidak sama dengan B dibagi A. Contoh 4 dibagi 2 tidak sama dengan 2 dibagi 4. Bentuk pada umum yang kedua, buka kurung A dibagi B tutup kurung dibagi C tidak sama dengan A dibagi buka kurung B dibagi C tutup kurung. Contoh, buka kurung 8 dibagi 2 tutup kurung dibagi 4 tidak sama dengan 8 dibagi buka kurung 2 dibagi 4 tutup kurung. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.